Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumi wa bikum fid dharain amin. Arkanul Islami khamsatun, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus shalah wa itauz zakah wa shaum Ramadan wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita bersama kitab Nailur Raja bi Syarhi Safinatin Najah karangan Sayyid Ahmad bin Umar Asy-Syatiri. Kitab ini merupakan syarah dari kitab Safinatun Najah. Safinatun Najah dikarang oleh Syekh Salim As-Samiri Syafi'i. Sayyid itu belum kawin ya maksudnya? Ya, Sayyid ini maksudnya Habib. Iya, Habib itu belum kawin kan sudah? Sudah kawin? Sudah. Sudah kawin atau belum? Sayyid yang ngarannya. Sayyid dulu. Kalau Said apa ya Said? Said ya Said. Habib itu nanti dia Said ya. Sahabat apa sahabat? Kawin belum kawinnya? Iyalah, lah. Belum pernah mendengar apa lagi nah? Sahib apa? Said ya Said. Sayyid. Ayib, kalau Ayib. Ayib lah. Kada pernah mendengar mun Saib pang lah. Ayib lah. Kak Ayib ada, itu yang anum-anum. Nah, anu itu dah. Mun Saib pada tahu lah, kada tahu lah. Kalau Said itu kok lah. Habib. Habib lah Said itu Said. Ini macam-macam anu. Habib itu murid kita Habib. Ada yang Sayyid. Ada yang pakai gelar yang lain. Istilah kehormatan lah. Nah, kitab Safinatun Najah ini dikarang Syekh Salim As-Samiri dan pensyarahnya itu adalah Sayyid Ahmad bin Umar tadi Asy-Syatiri Al-Alawi Al-Husaini. Rukun Islam yang kedua yaitu iqamus shalah, mendirikan salat. Yang pertama kemarin adalah membaca syahadat. Artinya seseorang itu dikatakan Islam, sudah resmi sebagai Islam apabila mengucapkan syahadat, maka itu dianggap Islam. Nah, lalu yang kedua iqamus shalah, mendirikan salat. Al-iqamu huwa al-iqamah. Al-iqamah ini secara bahasa adalah al-mulazamatu wal istimraru. Mulazamah artinya terus-terusan, mulazamah selalu, al-istimrar terus-terusan, kayak itu terus. Was-sholatu lughatan, dan salat ini secara lughah yaitu ad-du'a, berdoa. Ada juga madahkan mutlaqan, ada madahkan bi khairin, baik. Nah, secara syara maksudnya dalam istilah ilmu agama, dalam agama lah. Salat itu adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim ghaliban. Yang namanya salat ini adalah bacaan-bacaan, perbuatan-perbuatan yang diawali dari takbir Allahu Akbar dan ditutup dengan salam Assalamualaikum warahmatullah. Itu yang ngarannya sembahyang, antara itu aja. Bilanya sebelum itu bukan bagian dari sembahyang. Lain sembahyang itu ngarannya, tapi bisa hal yang dilakukan sebelum sembahyang kayak usolli fardhul maghribi. Nah, itu bukan bagian dari sembahyang, cuma penguat sembahyang. Wal makna anna tsaniya min arkanil Islam, maknanya adalah rukun kedua daripada rukun Islam adalah al mulazamatu wal istimraru, selalu atau terus-terusan, ala ada is-sholati, menunaikan salat sembahyang, bi jami'i arkaniha, dengan semua rukun-rukunnya, wa syurutiha, dan syarat-syaratnya. Jadi rukun kedua daripada rukun Islam adalah salat terus-terusan, selalu salat sembahyang terus, rukunnya lengkap, syaratnya lengkap. Ini dua hal yang berbeda. Maksud dua hal berbeda itu kayak ini. Ada orang penyembahyang, ada yang kada. Nah, ada orang kada penyembahyang, cuma nya tahu arkanus salat dan syurutus salat.
Bilanya sembahyang bujur sembahyangnya karena tahu ilmunya, cuma pengelar sembahyang. Yang kedua ini rajin sembahyang, cuma sembahyangnya luput karena kada belajar sembahyang. Nah kada sama, itu rajin sembahyang jar. Nah masalahnya rajin sembahyang itu belum menjamin sembahyangnya bujur lagi. Bisa jadi sembahyangnya umpat-umpatan aja, kada belajar. Nah itu, nah ini kasihan benar bang nek. Yang pertama tuh bang kasihan juga ada sembahyang. Cuma yang pertama ini tahunya cara sembahyang itu nah. Rukunnya syaratnya itu. Jadi rukun kedua tuh sembahyang itu maksudnya digawi tarus bujur, itu ngarannya menunaikan sembahyang sholat. Nah yang kadang apa ngarannya nih mendirikan sholat ya bujurnya kada tahu lagi. Nah kadang kayak itu karena semuanya harus pakai ilmu, jadi belajarnya harus bujur gitu. Amun nyata bener yang sembahyang tu luput ya terbuka aurat lelakian baju sing handapan nah pas sujud kelihatan tuh jelas bener kada belajarnya. Yang cepat tuh ada gerakan cepat tuh. Nah nyata juga jadi salah deh itu. tumaninanya hilang. Ini berarti kayak apa jar? Nah berarti kalau nya digolongkan kalau ditambahi orang yang belajar sembahyang rajin sembahyang, yang kedua rajin sembahyang kada belajar, lalu yang ketiga belajar juga tapi kada dipraktekkan. Nah sembahyangnya bisa kayak itu. Intinya adalah yang pertama dulu tahu cara sembahyang, itu yang paling penting. Tahu ini memang harus belajar karena kada ada cara lain, harus belajar. Itu yang kedua rukun Islam. Lalu yang ketiga rukun Islam adalah itauz zakah. Menunaikan zakat atau membayar zakat. Al-ita itu ngarannya al-i'ta'u, memberi, menjulungi. Wa zakatu lughatan an-nama wa tathhiru. Zakat ini secara bahasa adalah an-nama, tumbuh, at-tathhir dan suci. Syar'an, secara syara' ismun lima yukhraju min mal, nama daripada sesuatu yang dikeluarkan daripada harta, au badan atau badan, ala wajhin makhsusin, dengan cara yang khusus. Jadi yang ngarannya zakat itu adalah nama yang dikeluarkan, sesuatu yang dikeluarkan daripada harta atau badan dengan cara yang khusus. Jadi ngarannya zakat ini adalah ibadah harta dan ibadah badan. Kayak itu. Ibadah harta ini maksudnya adalah kayak emas, sapi, itu pulang pahumaan, tumbuhan itu dua butingnya, anggur lawan kurma. Inge. Nah, perdagangan itu mal. Kalaunya badan ini ya zakat fitrah. Zakat fitrah itu zakat badan, gitu. Mensucikan badan gitu. Kalau yang harta ya yang tadi zakat mal dengan macam-macamnya. Jadi seorang muslim itu seseorang dikatakan muslim apabila kayak itu 5 hal ini terpenuhi. Nah itu sebujurannya. Bilanya kada digawe bang sebuting, maka keislamannya dipertanyakan. Nah itu harinya langsung kafir bang ada. Cuma dipertanyakan kenapa? Karena ngaran rukun itu adalah bagian dari sesuatu itu. Nah rukun rumah itu apa? Ada lawang. Bila rumah kada belawang, kada kawar sama rumah. Kenapa gerang? Karena rumah itu adalah tempat kita benaung, tempat kita di situ privasi daripada orang luar. Namun rumah kada belawang, sebaratan orang awam masuk, itu lain rumah ngarannya. Nah, rukun Islam bang kayak itu juga. Jadi yang ngarannya Islam itu rukun yang 5 ini digawe. Maksud digawe itu kan artinya sesuai syarat dan ketentuannya. Kekanakan itu kan belum wajib sembahyang, lalu kada sembahyang berarti kan ada badakan Islam lah, kata itu karena kan sesuai syarat dan ketentuannya. Rukun ketiga adalah zakat. Nah zakat ini banyak orang yang menggawinya tuh bebarang aja.
gawinya bebarang aja kan. Bebarang aja itu maksudnya apa? Nilai lawan ajaran yang hendak diajarkan Nabi, manfaatnya itu kada diperhatikan benar. Jadi kurang zakat tuh. Kayak zakat ini kayak gesan apa timbul nah itu. Wal makna anna salisa min arkanil islami i'ta'uz zakati. Jadi zakat tuh kayak apa gerang? Memberikan zakat lil maujudin minal mustahiqin. Gasan orang-orang yang ada daripada golongan yang berhak fi'lan inda tamakkuni minhu, saat bisa memberikannya. Nah, di Al-Qur'an itu disebutkan sudah di surat Taubah ayat 60 itu sangat jelas tentang al-asnaf al-samaniyah, kelompok yang 8 yang Allah sebutkan. Jadi zakat ini terbatas 8 kelompok. Ini aja kada ada yang lain. Jadi bilanya makanya tadi bilanya bebarang membayar zakat itu apa? Lain termasuk 8 golongan ini berarti zakatnya kada sah. Zakat ini orang lah, lain individu, lain mengeluarkan zakat ini individu pada dasarnya kayak itu. Maksud individu itu maksudnya apa gerang? Dijulung ke individu, lain ke lembaga. Nah, innamas shadaqatu, bila pakai innama dalam Al-Qur'an itu maknanya lil hasri, pembatasan. Pembatasan itu artinya nengitu haja. Nah, innamas shadaqatu lil fuqara, zakat itu nang itu aja, gasan nang itu aja. Siapa gerang? Artinya terbatas nang apa ini? Kada kawa di kias-kiasakan ke lain. Pertama, fuqara, zakat gasan orang fakir. Lalu yang kedua, orang miskin. Yang ketiga, amilina alaiha, amil zakat. Wal muallafati qulubuhum, muallaf, wa firqab, ini budak yang mau dimerdekakan. Wah, ini kan ada lagi. Wal gharimin, gharim ini adalah orang yang berhutang di jalan Allah. Maksudnya apa gerang? Berhutang gasan apa ngarannya nih, membangun masjid misalnya tuh hutang. Nah, ini gharimin masuk kategori. Amunnya anu pangjar, banyak bisi hutang pribadi itu masuk gharimin lah. Kada itu masuk fakir atau miskin. Menyakan hutang ini itu miskin. Wa fi sabilillah. Nah, sabilillah ini berjuang di jalan Allah. Nah, ini masuk pengarangnya nih, guru-guru mengaji tuh masuk. Sabilillah ini ada yang membatasi, ada yang kada kayak itu. Nah, cuma makna awalnya sabilillah ini adalah para pejuang. Lalu yang terakhir Ibnu Sabil ini pengembara yang kehabisan ongkos. Hari ini masih ada lagi. Nah, maksud ulun tadi zakat itu bebarang aja tuh kayak pegerang. Jadi kayak ini. Yang pertama bebarang aja, asnaf yang dapat nih, nah para penerima nih bebarang julung aja. Jadi ada orang sugih itu, nah cara met orang miskin tuh luput tuh kayak pegerang. Jadi ada yang orang sugih benar tuh, nah inya tuh menganggap apabila duitnya kurang daripada siden itu dianggap miskin, padahal kadang itu. Contoh misalnya kayak ini. Misalnya ada orang gaji 10 juta sebulan, 10 juta banyak lah itu. Lalu orang ini tahu ada kawannya nih di kantor gajinya 2 juta aja. 2 juta aja. Nah, bilanya orang salah kaprah, salah paham, menganggap orang yang gaji 10 juta nih, yang gaji 2 juta nih dianggapnya miskin atau fakir. Lalu pas berzakat dijulung ke orang tadi, kategorinya fakir atau miskin, padahal belum tentu. Nah, banyak orang sugih itu yang kayak itu. Kepentingannya apa gerang? Ya zakatnya kada sah. Zakatnya tuh kada bujur lagi. Karena kategori fuqara dan miskin ini, fakir inilah misalnya lah keperluannya, masih orang tadi lah. Misalnya keperluannya itu sebulan itu 1 juta. Nah, tapi duitnya di tangan itu 300.000 aja. Itu fakir. Ada aja masukan, cuma kada sampai. Miskin bang. Nah, miskin ini misalnya sebulan
itu perlu 1 juta, ya mungkin 600 atau 700 ribu adalah di tangan. Cuma masih belum sampai lagi itu miskin. Itu kategorinya. Nah kita berikan yang tadi bilang. Gaji 2 juta itu fakir kah miskin? Kada lihati orangnya. Bila orangnya bujang masih berdiam di rumah, kuitan kayak itu makan inya ada aja kada menukar ada aja di rumah. Nah duit 2 juta itu gajinya itu cukup aja nya gesan hidup, apalagi tulak bensin ditukarkan kuitan udah. Nah ini kada kategori miskin, ada kaum padakan miskin yang ini. Walaupun secara nominal 2 juta ini apa ngarannya nih dibanding 10 juta sedikit, cuma apakah masuk kategori fukor atau miskin belum tentu. Banyak orang sugih itu yang kayak itu. Jadi kan berhak lah Apanya? menerima. Makanya jadi masuk kategori mananya mualaf kada nu kada belanja dijulungi orang hakon taruh saya. Nah, cuma bagi yang menjulungi zakat itu kada pas kayak itu. Jadi banyak tuh kejadian yang kayak itu nyusugi bener dibagi sekampungan kayak itu. Ya, makanya zakatnya kada tepat sasaran, bah itu pulang manfaatnya kada ada. Nah, itu maksudnya bebarang tadi. Lalu kayak apa gerang jar? Nah makanya ini sebujurnya banyak sudah lembaga zakat. Paling kada tuh amun koler indah jelas itu ngalihan jar, ngurusnya ngalih. Paling kada ada konsultasi itu. Nah kategori miskin ini nah kayak apa gerang? Karena di lembaga zakat itu nya kerjasama lawan dinas sosial. Kriteria masyarakat miskin itu ada sudah yang pendapatannya tuh seapa, apa ngarannya nih, gawiannya tuh kayak apa, rumahnya tuh kayak apa, nah tuh sudah ada kriterianya. Kalau di dinas sosial tuh ada PKH, beban PKH tuh program keluarga harapan. Nah tuh ada batu yang orang-orang bakalan dapat bedah rumah tuh ada, udah ditandai sudah orang-orang miskin yang dapat bantuan tuh ada. Nah itu bisa masuk kategori ini. Makanya di lembaga-lembaga zakat kita, Basnas, Rumah Zakat, LMI itu apa ngarannya nih, dompet duafa. Nah itu sudah ada kriterianya orang-orang miskin yang bujur-bujur. Dosa ada yang menjaga tuh. Pon? Ini mampu aja, mau beli zakat, ambilnya itu dosa lah itu. Dosa apa kada? Nih ada yang menjaga kamu belum nih? Iya. Kan yang menjaga kan tahu kalau belum mampu. Kalau ini kan karena ada kan boleh. Dosa lah ya kalau belum mampu zakat sudah. Amun langsung dipadakan berdosa kada juga bang. Kada langsung padakan dosa kayak itu nah. Karena apa? Karena bisa jadi suatu saat dasar kada mampu nya pakir lawannya kayak ini dalam agama nih miskin apa nih kan dalam bab pernikahan tuh ada babun nafkah. Babun nafkah itu artinya menafkahi, ukurannya itu per hari, ukurannya per hari. Nah ukurannya itu per hari gitu. Lalu yang selanjutnya pulang, misalnya kita kategori miskin nih kada masuk kategori pakir, kada masuk miskin nih kada masuk, menerimanya tadi sebujurnya berdosa lah. Nah sebujurannya kalau secara hukum itu kita mengambil nang lain hak kita itu kayak itu. Nah begitu ulang apa ngarannya nih, mau ukur nih kita nih sebujurnya mampu kah atau kada. Nah makanya ulunnya tapi ingat bang, nah ukuran pertama lah yang jadi ukuran tuh UMR di suatu tempat itu berapa, UMR-nya itu berapa. Lalu yang kedua pulang dirasa-rasa tanggungan keluarga lawan pendapatan tuh kira-kira berapa. Bilanya dihitung itu kada cukup berarti masuk kategori miskin. Ini kada yang mempasti 1.700.000 kada mesti kayak itu bang, kada mempas kayak itu. Bisa jadi secara nominal dihitung-hitung cukup, tapi sebujurannya kada cukup. Kada cukup itu maksudnya apa? Ada perlu bayaran lain atau apa kayak itu. Jadi ada dua sisi, satu sisi yang penerima, yang kedua sisi yang pemberi. Nah itu. Bilanya rumahnya nih nah, rumahnya tuh sudah rumahnya milik sendiri lunas dah. Rumahnya tuh lunas sudah, becat kada beguyang rumahnya, semennya kuat saja, maka kendaraan 3 buah pulang di rumah. Nah ini jelas dah kada miskin sudah. Mengisi pertamax turbo terus pulang. Nah
ganti oli 2 minggu sekali pulang. Nah ini jelas kada kategori miskin. Jadi kayak apa, dirasa-rasa kayak itu. Nah jadi ada ukuran standar, lalu ada ngarannya ukuran ihtiyat hati-hati. Kadang ada orang-orang yang sebujurnya si din itu bebaya berduit, cuma indah dapat zakat kayak itu, karena indah masuk kategori miskin gitu. Nah ini lain pulang makamnya. Nah jadi pertanyaannya, apakah kayak kita ini masuk kategori zakat kah atau kada kah? Nah ini masing-masing ke diri sendiri gitu. Nah lawan juga kayak ini nyaman ya rumusnya. Bilanya merasa menerima zakat, lalu apa ngarannya nih menerima sudah dipikir-pikir nih rasanya bang kada cocok nih nambah zakat, jurong aja ada orang yang pas kayak itu. Atau lagi misalnya fakir dan miskin ini dirasa-rasa bang lah. Kalau standarnya dari Basnas atau dari Basnas atau yang lembaga sosial itu sudah ada ukurannya, yang miskin tuh yang seapa, yang pendapatannya seapa, rumahnya kayak apa. Nah, amunnya di wadah kita nih sudah ada berisi rumah, amun dinas sosial nyata kada memberi lagi dah, karena dianggap sudah bisa rumah. Bilanya yang kayak di wadah kami di daerah Alalak di persekolahan ulun itu memang rumahnya sakit menyewa sakit pulang rumahnya kayak itu. Nah ini jelas yang kategorinya itu yang fakir kayak itu. Nah bahan pemasukannya kada jelas, gawiannya itu gawiannya aja kada jelas karena serabutan. Nah ini jelas sudah miskinnya. Jadi kayak apa tadi bang, mau tak ambil bang, nyaman aja rumusnya. Bilanya dirasa hati nih, rasa mampu aja, lalu tak ambil duitnya, kayaknya ganti, nah kayak aja, kadang alih itu. Nya zakatnya kada banyak, 2,5% aja. Jadi misalnya kan minimal zakat itu emas itu adalah 85 gram itu. Berarti misalnya duitnya 100 juta, duitnya 2,5 juta. Nah 2,5 juta itu bilanya yang membagi zakat ini dibagi ke banyak orang, 10 hitung aja 250.000, kada banyak kan. Jadi untuk salah terima, salah apa kayak itu itu apa ngarannya nih, kondisional. Kalau zakat tuh diunjuk pada satu orang aja udah diudalakannya. Aturannya kayak itu bang, supaya jadi Datuk Kalampayan tuh di Sabilal Muhtadin sudah jauh-jauh hari dan memadahi ujar sidin zakat ini aturannya. Misalnya anggap di kompleks ini misalnya sidin ini secara harta, misalnya berdagang lah, secara harta itu sudah hitungan zakat dalam setahun. Nah hitung-hitung duitnya, anggap duitnya zakatnya 10 juta. Nah jadi zakat ini harusnya ada gasan konsumtif yang langsung makan, pokar baras itu konsumtif. Ada yang produktif. Nah, Datuk Kalampayan itu menjelaskan Sabilal Muhtadin zakat itu harusnya produktif. Artinya produktif itu misalnya zakatnya ada 10 juta, bagusnya itu dimodalkan gasan orang yang inya itu semangat berpotensi gasan berusaha. Dan ini misalnya cocok di bidang itu, misalnya cocoknya nih berusaha beulah wadai, maka 10 juta tadi modalkan dia gasaninya tadi, lalu nyebulah wadai, maka paling kada seikung orang dahulu lain jadi mustahik, jadi muzaki. Kalau pina tahun kayaknya ini pulang jadi muzaki. Karena zakat ini bilanya dikola bujur itu ya memberantas kemiskinan. Paling kada orang miskinnya berkurang, paling kada kayak itu Pak, bilanya bujur. Makanya di wadah kita ini termasuk zakat ini hanya sebagai penggugur kewajiban, lalu manfaatnya itu kada tapi kelihatan. Di Banjar itu Basnasnya pernah ulun takon di Banjarmasin lah di lain ulun kada tahu. Orang miskinnya betuyuk banyak kalau duitnya tuh orang miskinnya banyak manar datanya tuh banyak manar di Banjar tuh cuma karena tipikal orang Banjar ini sabar, syukur kayak itu jadi kada terjadi krisis ekonomi yang luar biasa kayak itu. Sebujurnya miskin ini banyak.
masuk krisis itulah makanya kita lihat di luar itu ketika ini lagi barang lagi larang, gas larang atau apa, banyak terjadi pencurian penjarahan gitu nah. Semalam tuh waktu musim Covid itu kan berhilangan banyak benar. Nah, itu. Cuma karena di wadah kita itu masih ada rasa religiusnya, keagamaannya tuh kuat, tak kurang. Amun bahasa orang ini kolaps. Karena tadi parah bener kan. Tapi di Banjar ini walaupun orang miskinnya banyak, nang muzakinya itu muzakinya itu membayar zakat asal menggugurkan kewajiban. Nah, asal menggugurkan kewajiban tadi apa? Iya zakatnya gesan konsumtif. Salah lah, ada salah bang sebujurnya. Secara hukum sudah gugur kewajibannya. Cuma secara manfaat itu jadi kurang. Jadi dia cocok gejala kita nih untuk memberantas kemiskinan nih kayaknya tuh belum lagi lah. Makanya seharusnya bayar zakat itu ke lembaga itu pertama supaya terukurnya di lembaga zakat bahasa apa? Ini berdata dasar ada orang-orangnya nah ditandai. Bilanya kita seorang ini bahan kan diingat lah. Kita nih jangan habis zakat pribadi atau apa kita kan diingat nih tahun tadi memberi ini bahan ukurannya kan diingat juga kan diingat. Kalau jadi lembaga zakat itu karena memang gawiannya hari-hari yang itu jadi sudah ada berdata orangnya ini apa ngarannya nih ini usahanya ini kawat dibantui gasan ini berdata. Jadi misalnya yang ini misalnya dapat modal dari lembaga zakat modalnya seini di setahun itu diukur tuh apakah terjadi peningkatan atau ada peningkatan ada bagus naik berarti ini arahnya selanjutnya jadi muzaki pulang memberi zakat. Ada kalau dikelola dengan bujur lah zakatnya bisa memberantas kemiskinan bujur lah. Inge paling kada tuh kayak ini paling kada tuh kayak ini nah amunya kasus yang nyata ulun masih melihat di para sekolahan bang di daerah Lelakmo kebanyakan orang-orang situnya sekolahnya ini kada tuntung sekolahnya ada tuntung dan itu yang maulah miskin itu terus ada. Seandainya lah di situ sekolahan paling kada tamat SMA seberatan tuh paling kada tamat SMA begawian aja berataan. Amun berduit bener kada bang cuma kada miskin. Amun begawi itu begawi yang nyata di sana tuh paling banyak begawi kayu, mangkat kayu, sibitan kayu karena kan pabrik kayu mangkat gitu. Dan itu bahan seminggu bisa 2 kali ada, kadang tiap hari. Nah makan kada tahu dinnya dari mana kada jelas. Nah, bilanya paling kada mun tamat SMA pilihan begawi itu adalah itu kada nang itu aja. Paling kada ada aja duit di tangan. Banyak kada juga bang. Nah, itu sebujurannya. Jadi sudah jauh-jauh dah Allah Taala Nabi Muhammad ini maturakan zakat ini. Dan di antara dua ini yang jelas-jelas diperangi waktu orang kada akan bayar zakat. Amun orang ada sembahyang ditagor ya bujur gitu. Cuma yang dasar bujur diperangi ya zakat nih. Jadi di zaman Sayyidina Abu Bakar jadi Nabi meninggal diganti Sayyidina Abu Bakar. Nah, itu banyak orang yang tetap sembahyang cuma kada akan lagi bayar zakat. Ujar Sayyidina Abu Bakar ini ada kawan nih, ini harus diberantas nih. Dasar harus dibasmi orang-orang ada bayar zakat ini. Karena apa? Zakat itu hakikatnya adalah hak orang lain. Jadi misalnya kayak ini, orang ini berduit 100 juta, 2,5%-nya 2.500.000. Nah sebujurannya 2.500.000 tadi lain duit sidin. Itu duit orang kebetulan di tangan sidin. Makanya zakat itu dianggap sebagai pensucian harta ya tadi karena 2,5% itu dianggap itu harta yang rigat. Makanya keluarga Nabi amun hari ini ya bukan Habib itu dahulu lah mazhab maksudnya ulama-ulama dahulu dan memang kayak itu kada menjulungi bukan Habib zakat karena itu dianggap harta kotor gitu. Tapi tergantung Habibnya bang pulang. Kenapa gerang? Karena dahulu itu bubuhan keluarga Nabi ada dapat tunjangan perang. Jadi misalnya perang ada harta ghanimahnya, itu ada 1/5-nya gasan keluarga Nabi. Cuma ini itu kada ada lagi. Makanya salah satu bang. Pokoknya ada pendapat memadahkan boleh aja menerima zakat. Tergantung Habibnya bilang sidin kan menerima. Julungi nang Habib sakit tuh nah.
Bilangnya ada. Bapak kamu hendak mencari pemberi jua, berarti lain jalur zakat, hadiah. Nah, kayak itu. Zakat ini yang dasar diperangi, nang ada hakon. Dasar diperangi itu artinya ditimpas. Bahkan zakat kada ada hakon timpase, nah itu Bang. Ini zakat kada ada yang mana ada yang apa ngarannya nih? Ajaran itu melindungi orang miskin sampai seitunya. Melindungi orang miskin sampai seitunya. Asli dibasmi itu Bang, yang ada hakon bayar zakat. Pokoknya jera Abu Bakar. Saking pentingnya. Itu levelnya nggak ada bayar zakat ini sama kayak buat nabi palsu melawan negara ya sama. Mantap bener kalau kita di sini ada orang bayar zakat. Nah kalau di Brunei itu memang berdaftar babuhan orang sugih itu berdaftar bilanya kada kon bayar zakat dasar ditangi buhan pihak negara kerajaan mendatangi Sultan Hasan Bolkiah kan ini. Nah itu dasar didatangi sidin. Lain sidinnya Bang, petugasnya dasar didatangi. Zaman Nabi itu Bang dasar kayak itu juga. Jadi orang tuh jadi amun kayak kita kan ini pajak. Itu agak mustahil untuk terlewatkan karena apa nih? Misalnya tuh zakat buah-buahan, kurma atau anggur. Jadi kayak ini petugas zakat amil Nabi itu sebelum panen sudah datang ke situ sudah datang. Jadi bercatat dah nih yang masih berbuah antara yang ini nah jaka kita yang kayak tuh pomaan bannya itu sudah kuning loh. Nah tapi belum dikatam lagi. Nah itu petugas zakatnya sudah datang sudah menghitung. Jadi petugas zakat itu ngarannya jabi, itu tukang tarik. Ya petugas zakat tuh banyak aturannya. Ada tukang tarik, tukang simpan, tukang bagi. Tugasnya macam-macam. Ada 9 tugas. Ada tukang lampayan menyambat di sebil muhtadin. Ada tukang bagi, tukang catat. Ada tukang catoki beli pinangalih ditagih. Itu sebujurnya paling cocok udah kita Satpol PP. Mana di tambahan tugas tuh bagus benar tuh. Nah, jadi zaman Nabi itu misalnya lah si A bakal bunung kurma seapa hektar, si B bakal bunung kurma berapa hektar. Nah, misalnya ini kan anggap bulan Muharram. Inya bulan musim panas Bang lah. Kurma itu panen pas musim panas. Nah, anggap kita ini anak hujan Bang sudah. Nah, anggap kayak ini aja, anggap bulan Rabiul Awal inya rancak panen. Nah, maka bulan Muharram atau bulan Safar ini petugas zakatnya sudah datang ke sana. Pertama, mengukuri hektarannya berapa, lalu yang kedua melihati kurmanya nih kira-kira berapa. Al-Jabi itu sudah lihai dah. Ini sebuting kurma nih rapunnya berapa kilo kira-kira sudah ketahuan. Nah, dikira-kira. Jadi ini berapa hektar? Kemungkinan dengan jumlah kurma yang seini, kemungkinan lah kalau nya dizakatakan hitungannya kan bilanya memanfaatkan air hujan aja 10%. Bilanya diulas seorang Pak airannya irigasi gitu, itu 5%. Berarti misalnya hasilnya nih anggap 100 kilo misalnya kurmanya, maka zakatnya 10 kilo. Itu sudah dihitung dah. Nah, jadi bilanya pas hari panen melesetnya kada terlalu jauh lah. Soalnya jar yang bisi kabun. Kami jar tahun ini anuju sekalinya 95 kilo aja. Nah, berarti kada 10 kilo, tak kurang pada itu. Nah, itu aja mau kada terlalu jauh. Jadi al-jabir tadi 2 kali melihati ukurannya, jadi kada terlalu jauh. Jadi terukur kelihatan. Itu yang ideal paling bagus. Bilanya kayak ini Bang ada langsung cuma ada orangnya sah aja lah itu sah ya tadi. Jadi konsumtif. Bedanya konsumtif dan produktifnya apa? Bedanya jauh benar. Kalau seandainya zakat itu kawadulah produktif kita nih misalnya banyak benar duit bisa tambang batu bara, ada ruko macam-macam. Zakat kita itu kita produktifkan gasan orang itu jadi amal jariah. Alahan pada mau masjid amal jariah. Kenapa gerang? Kita hitung-hitungan kan. Misalnya aja zakat kita nih tahun ini anggap 15 juta. Hitung berataan 15 juta sudah. Konsultasi ke lembaga zakat misalnya Basnas. Ulun nih nya ke Basnas nih boleh 2. 1 jurung ke Basnas bagiakan atau lapor ke Basnas
basnas mitungkan ulun sorang nak menjulung nah tuh boleh. Itu orang banyak ada paham dikira ke basnas itu kayak julung ada kamu bagi sorangan. Ini banu ada orang nak mau bagi sorangan langsung itu boleh aja. Tapi ke basnas itu laporan aja. Laporan lalu penjulungnya ke siapa? Padahal kan. Nah, kawa juga kayak itu. Kan yang basnas bagi kadang kan ada ini duit ulun anak membagi ke keluarga nang itu jar. Tapi pakai duit zakat. Ada bapak. Misalnya anggap duit zakat kita misalnya 15 juta tahun itu. Lalu ada keluarga jauh lah. Dasar sakit siden orangnya sakit cuma kayaknya ini perlu modal. Nah, mau hutangnya rasa berat duit zakat tuh jadi pakai. Ketika duit zakat tadi dijulung wadah siden gasan modal anggap siden ini harat bulah wadai ini jadi tok lampen misalnya harat berjualan julungnya gasan modal dagang amun harat buhuma julungi alat-alatnya gitu. Misalnya harat bulah wadai maka julungi alat-alatnya tukarakan bahan-bahannya macam-macam bulah wadai sidin. Nah, setahun sidin sudah yang memutar duit wadai sidin sudah ada usaha walaupun hujungannya berbahaya aja. Pertama tuh orang kayak itu temakan harta halal sudah batu bebas dari minta-minta sudah karena ujar Nabi seorang muslim yang baik itu adalah sampai berkeringat itu nah kadang mau minta-minta yang inyak ke hutan mencari kayu bakar lalu dijual nah itu lebih baik daripada meminta-minta. Satu nya dapat rezeki halal lalu yang kedua mempati hadis Nabi berusaha gitu. Lalu misalnya tahun berikutnya ini sudah ada duit lebih sudah sebanyak duitnya cuma duitnya kada banyak-banyak benar juga mungkin waktu itunya belum berzakat lagi levelnya tapi masih bersedekah aja nah amal jariyah dah sudah loh tahun berikutnya soalnya berkembang sampai menyaingi bolu haji enong banyak benar sudah. Nah 10 tahun kemudian orang tadi sekalinya dihitung-hitung sudah kawainya bayar zakat walaupun zakatnya kada banyak dihitung-hitung 2,5%-nya tuh misalnya 500.000 aja tapi sampai dihitungan zakat kada mungkin bang 2,500.000 karena zakat itu minimal 85 gram emas bayar zakat. Nah inya bayar zakat itu dapat pahala jariyah nyata secara di dunia dapat tampias pahalanya tadi dah gara-gara bayar zakat tahun orang tadi satu orang tadi tahu manfaat zakat lalu hendak memberi orang pulang zakat tambahnya lagi hitung lagi nah itu supaya jadi yang produktif tadi konsumtif bang berarti kan boleh benar ada apa-apa makanya tergantung kondisi tadi makanya bilanya ada lembaga wah ini kita sudah ada lembaga zakat itu memang harus bujur-bujuran dipakai supaya kita tahu keperluan orang ini kayak apa. Kadang kita melihat orang tuh pina kada berduit atau apa dijulungi baras sekanya lain itunya perlu yang lain. Nah itulah kenapa jadi pakai lembaga mu'alaf ya juga nih sama kasusnya tuh mu'alaf ini rancaknya diputus dari keluarga jadi hilang keluarga kada ada usaha apa-apa makanya sakit bener. Hamba wal gharimin tadi hutang itu kayak pengurus masjid hutang nah boleh pengurus pesantren walaupun sidin di rumah ada Fortuner Pajero sidin sudah haji umrah rancak rumah beton kendaraan 3 mobil 2 Pajero Fortuner tadi duit bener tuh tapi dapat zakat sekalinya gharimin gharimin ini sidin bisa hutang tapi untuk kemaslahatan umum sidin ketua masjid sidin ada menalangi hutang tadi ya sidin hutang nah orang kayak ini walaupun secara aset banyak baju pina baik aja makan pina nyaman aja masuk kategori gharimin kan paling kadang kayak ini ngarannya sidin merasa ada yang memperhatikan nah gitu. Walaupun mungkin kada prioritas utama tetap prioritas utama misalnya fakir miskin cuma orang yang kayak ini ada juga bagiannya sabilillah. Nah sabilillah ini memang orang yang pejuang itu ya cuma oleh para ulama
dijelaskan juga sabilillah ini adalah orang berjuang jalan Allah, termasuk yang mengajarkan ilmu agama. Masuk kategori ini. Amun guru lain guru agama pang jangan masuk jual aja. Amun kada guru agama pang masuk jual lah. Nah, amun ihtiatannya kada usah dijolong, itu penting. Lalu yang kedua, bilanya sebagai guru masuk aja. Cuma bilanya PNS kayaknya ada masuk bang. PNS ada masuk. Kecuali pulang. Tanggungannya banyak benar daripada gaji PNS. PNS itu kan banyak benar juga gajinya. PNS. Bilanya PNS itu yang standar aja. Karena tapi pas-pasan aja duitnya. Kada banyak juga. Ini PNS tanggungan 10 ikong. 10 ikong tuh misalnya mintuhan ini dasar tuha bener kalau lagi begawe. Bini, anak 3, mintuha pulang berdua. Lalu ada ading 2. Nih, itu biar PNS. Guru, lain guru agama. PNS masuklah kategori masuknya apa? Bisa pokoro atau miskin atau yang lain masuk tuh sudah. Jadi ukurannya Ibnu Sabil ini pengembara yang dari jauh itu nah. Ini perlu duit buleknya. Nah, ini kawan diberi zakat, harta zakat. Bukan touring itu lain lah. Touring itu lain. Memberi bang kita boleh aja dalam kategori sodakoh. Touring nggak bisa namanya. Nah, sodakoh kayak itu boleh aja. Cuma masuklah kategori zakat kada masuk bang. Karena yang touring ini biasanya dasar ada modal dah. Ada modal kayak itu nah. Cuma misalnya kayak ini bang yang touring tadi dasar kehabisan ini kayak apa? Dasar kehabisan. Kau aja masuk Ibnu Sabil nih. Kau aja tergantung. Biasanya touring ini untuk menghematnya apa gorengan untuk bensin. Ya. Itu biasanya bukan per jam. Itu 3 sampai kayak sudah. Selanjutnya wasaumu Ramadan asaumu lughatan al-imsak wa syar'an imsakun maksusun ala wajhin maksusin biniyatin maksusin. Insyaallah nih di pertemuan berikutnya. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.